Mienh muoz-doic, ih hnoi maaih kuv ziangh hoc aengx daaih buangh taux mbuo yietc zuangx Iu-Mienh 12 fingx yiem naaiv lungh ndiev. Yaac mbuo yietc diuc ih zanc naaiv wuov dauh muoz-doic heuc Dangc Gauv Daqv nor, yiem ndau Oakland, California. Ninh bungx sieqv liuz mingh ziux duqv deix fim nor, ih muonz maaih ziangh hoc daaih gapv daaih fungx faaux YouTube daaih buangh mienh muoz yietc zungv eix duqv mangc deix tengx jienv mangc taux ninh ganh ba'ziouv, taux ninh mbuo ba'ziouv lomh nzoih zipv mangc oc. Yiem naaiv mingh mangc ninh mbuo nyei cing-jaa ngaanh duoqv. Laengz zingh oc mienh muoz, laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc TV mangc nzung muangx nzung nyei mienh muoz. Laengz zingh baengh orn oc. Nzunc ninh duqv norm mbuox fangx oc nzunc. Duqv norm mbuox fangx daaih, duqv norm mbuox fangx daaih. Meih mbuox heuc hnyouv? Saan Hiaang. Nyungc wuov nyei fun ni dauh ni? Faam Hinv. Naaiv ninh mbuo i hmuangv, ih hnoi ninh mbuo zoux cing-jaa, zuangx mienh daaih tengx ninh mbuo hoc. Nor wuov ninh mbuo i hmuangv dorng jaa nyei hnoi aqv. Yiem naaiv dorng jaa jiex mingh duqv njien-youh bun yiem. Mienh camv daaih hoc ninh mbuo. Naaiv ih hnoi janx nyei เดือน 9 วันที่ 14, 2024 hnyangx. Gauh mienh nyei hnoi hnyouv kuv nyei. Kuv ih hnoi mienh nyei hnoi, mienh nyei hnoi. 8 hlaax 12, jaax zaanh hnyangx 8 hlaax 12, bungx sieqv dongh dauh naaiv. Yauh Hinv. Yauh Hinv waac. Ga'daqv jueiv mbuox. Zanc naaiv ninh mbuo naaiv zipv cien. Liaauc Guoqv, Taiv Guoqv, Faah Guoqv mienh muoz duqv buatc naaiv ninh mbuo ih hnoi zoux cing-jaa. Mienh daaih gaengh nangc camv ndongc haaix. Mv dauh naaiv wuov ga'jiem, jiex Portland daaih. Mv dauh naaiv Saan Jien aac. Souv longx deix naaic ziux norm mueiz fangx maah. Naaiv ndau wuov Fuqv-Buv Jien oc, yiem Oakland, California wuov, yie mbuo daaih zoux cing-jaa juangc ih zanc naaiv bieqc biauv daaih buatc ninh naaiv. Mbuo yietc zungv mangc. Mangc gorngv deix waac fai? Mv gorngv, laengz zingh aqv. Longx nyei haac. Camv hnoi deix mv buatc ni oc. Gauh norm mbuo fangx loh. Lauh deix mv buatc. Dauh naaiv se Yauh Hin i hmuangv. Oc, mv dauh Yauh Heng, wuov dauh Yauh Hin oc. Gorngv dorngc mingh, mv dauh ninh gorx, mv dauh ninh youz. Laengz zingh yietc zungv buangh doic. Naaiv se dongh mbuo gorngv wuov ih muonz mbuo yietc zungv guangc jienv gong guangc jienv ziangh hoc daaih dongh naaiv mbuo i dauh nyei i bung die maa dongh naaiv. Bun mbuo yietc zungv mienh muoz yiem naaiv mingh, ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo die maa dongh haaix dauh, ninh mbuo auv-nqox doic yaac hnangv nor, ninh die maa yaac hnangv nor. Gaax hiuv mbuo daaih liuz naaiv cing-jaa nzuonx mingh mbuo jangx jienv gorngv ninh mbuo hnangv nor. Laengz zingh camv oc. Zungv nyei sieqv nyei weiv mbuo i hmuangv ih hnoi dorng jaa zoux mienh seix. Liuz nor, yie yaac maiv haih gorngv haaix ndaangc camv. Norm ziangh hoc naaiv yie gorngv daaih nor, yie aengx hnyouv ziepc nyei dien mi'aqv. Mv baac yie tov Aa Kaeqv yiem Seattle caux La'gauv mbuo yiem Portland yaac daaih yietc zungv. Ih hnoi daaih naaiv buangh doic naaiv yaac daaih go nyei, bun mbuo yaac daaih yaac taux hiaang, nzuonx yaac taux ov. Ndortv liuz yietc nzunc, diex hnoi aengx zornc gauh camv jiex kaeqv aac. Okay, thank you my brother. And thank you my big brother Gao Chiem from Portland, Oregon. Liuz, jiex mingh gorngv camv yaac haiz hnyouv ziepc haic nyei, norm ziangh hoc naaiv haiz gorngv mv nangc cuotv gaax yie mv baac laengz zingh haic, haiz a'hneiv haic wuov. Kaeqv, wuov ndau wuov nyei gorx yiem Sacramento nyei nyaam mbuo yietc zungv daaih ziex norm dorngx daaih naaiv houc nyei sieqv houc nyei laangh. Yie daaih maiv haih kuv mbuo en zingh yietc liuz jangx jienv yie naaiv. Okay, yie maiv haih kuv daaih. Liuz jiex mingh yaac laengz zingh fu-butv jienv, ih hnoi ninh yaac daaih, yie daaih youh diex. Yie mbuo naaiv, yie gorngv daaih yaac haiz ceng dien nyei, yie mbuo se cuotv maengx mbong nyei mienh. Haaix dauh gorngv aac, gorngv cuotv maengx mbong nyei mienh dongh yie mbuo deix hnangv nor. Gorngv daaih ceng dien nyei, daaih maiv hnangv hungh zoux. Sorry, tov zuiz. Liuz nor, ih hnoi naaiv nzueic nyei hnoi, kuv nyei hnoi, yietc zungv daaih njoih mbuo i hmuangv zoux liuz, mbuo i hmuangv dorng jaa zoux mienh seix mangc jienv zoux. Gorngv zoux hnyouv bun ninh yaac ziouc, yaac ih hnoi jiex liuz naaic, zornc jiem zornc nyaanh diuh diuh, bun mbuo i hmuangv haengh wangc. Ndortv deix dinh hnoi aengx duqv gauh camv jiex mingh, ziex gouv. Okay, liuz yie mv haih gorngv nangc, gorngv camv aqv. Liuz dangh aqv maaih fu-butv jien, liuz yie daaih gorx yiem Portland, liuz mbuox yie daaih yie oix daaih gorngv i joux. Yie se gorngv nzunc mbuo naaiv yaac haiz hnyouv ziepc hnyouv. Sorry. Thank you very much, everybody coming. Okay, laengz zingh nyei cing-jaa mbuo i hmuangv. Laengz zingh nyei cing-jaa mbuo i hmuangv nduqc bung daaih jienv houc, yaac laengz zingh camv cuotv. Mbuo daaih ziex bung ziex louc nyei mienh. Ziex hnoi mbuo nzuonx mingh aengx zornc duqv gauh camv jiex. Mv duqv gorngv, yie san nziex yaac daaih ih hnoi. Yie hmien njang ih hnoi yie cingx gorngv cuotv waac daaih san nziex ih hnoi. La'gauv aac, yie mbuox mbuo, Guei Zoiv, I tell you too. Okay, I love you guys. Come in, join me. Everybody today. Okay, thank you very much. Laengz zingh oc, ninh mbuo cing-jaa diex gorngv duqv waac kuv muangx haic. Okay. Yie naaiv mingh nduov wuov, mv dauh nyei youh diex Fuc Hiaang gorngv deix. Yie se nduov wuov zoux fun nyei, mv baac nduov wuov tengx ninh gorngv i ziex joux. Ninh se daaih maiv haih gorngv nyungc waac lorqc, se daaih laengz zingh camv jiex bun mbuo yietc zungv cing-jaa mbuo yaac zeiz, luoqc bung yaac zeiz, daaih mbenc nyei yaac zeiz, yietc zungv tengx ninh nyei dorn mbenc jiex mv donx hnaangx. Ninh haiz nduov wuov maiv haih gorngv nyungc waac, gorngv heuc yie tengx gorngv, gorngv laengz zingh camv jiex mbuo yaac mv gorngv, maiv haih gorngv, gorngv wuov haaix dauh nyei mbuox ninh jienv mbuo gorngv aqv. Gorngv laengz zingh se daaih dauh dauh zeiz aqv. Nduov wuov maiv haih ninh duqv mbuo yietc zungv mbuox, dauh dauh maaih daaih go daaih faatv guangc jienv zinh nyaanh, guangc jienv ziangh hoc daaih, daaih tengx ninh houc ninh nyei dorn ndorm nduov wuov gapv norm huon, zorqv laengz zingh camv jiex daaih se nduov wuov njien-youh nzuonx se baengh orn. Yietc zungv nyei naaiv jiex mienh ninh gorngv daaih hnangv nor hnangv, ninh mv haih gorngv nyei waac zanc yie tengx ninh gorngv deix nor, laengz zingh camv. Hello. Ok. Laengz zingh mbuo wuov yiem go nyei daaih yaac maaih, yiem faatv nyei daaih yaac maaih, wuov zaangc bungx cien njiec bungx ceqv mbuo yietc zungv nyei wuov daaih buangv gitv ninh mbuo nyei wuov Koc-Caa I Fingx nyei zaangc fingx zioux fingx, ninh mbuo ih hnoi ninh mbuo huonh in gitv guoqv nyei wuov. Laengz zingh mbuo yietc zungv nyei wuov zuangx ziepc luoqc mienh ceqv zorqv jienv wuov nyei hauv-guaang hauv-sokv daaih ziex ninh mbuo Koc-Caa I Mienh. Buangv gitv ninh mbuo nqa'haav hingv nyei naaiv jiex mingh, ninh wuov dorng jaa ceix mbuo nyei mienh seix. Mbuo wuov ziangh jaa benx dorngx, ziangh mienh benx seix, ziangh ndiangx benx gemh. Liuz buangv gitv ninh mbuo, ninh wuov Inh Yaang Hoz Nqaang nyei mienh ding yaac bun ninh mbuo wuov buangv dorngh nyei kuv buangv mueiz fuqv-loc mienz zingh zingh zoih mienz koux. Laengz zingh mbuo wuov zuangx ziepc luoqc mienh muoz daaih yaac wuov cing gitv nzuonx baengh orn. Daaih mbuo maaih wuov zinh-fing deic sokv ziux nzuonx, mbuo maaih hauv-guaang hauv-sokv zueiz weic ziux mbuo. Wuov daaih yaac duqv jiem nzuonx duqv nyaanh. Wuov buangv gitv mbuo yietc zungv zuangx ziepc luoqc mienh muoz cien-ceqv zaangc bung njiec ceqv, laengz zingh mbuo yietc zungv wuov zunv cuv, laengz zingh aqv. Ih hnoi se wuov kuv hnyangx kuv hlaax kuv hnoi, weih huon gitv guoqv nyei hnoi, se daaih san mbuo taux dorn dorng jaa, gauv mbuo taux sieqv dorng jaa. Ih hnoi mbuo yietc zungv yiem go yiem faatv luoqc bungh zuangx cien daaih houc taux loz i dauh i hmuangv yiem naaiv mingh dorng jienv jaa ziangh mienh benx seix, ziangh jaa benx dorngx, nqoi kuaa jitv zaaiv mienh seix, la'buo zoux daaih yaac daaih nduov camv hnyangx aqv. Ndongc duqv la'buo naaic hnangv, nduov yaac haih lorz nyaanh haih lorz zinh, nduov dorn-jueiv yaac maaih, se daaih longx haic aqv. Mv baac da'yietv daaih nor mbuo i hmuangv oix zuqc nduov lomh nzoih duqv zoux waaic. Meih oix mingh haaix ndau se zuqc mbuox auv, auv oix mingh haaix ndau se zuqc mbuox dorn. Mbuo gorngv mbuo longc dauh auv nor, nor mbuo zuqc hnamv taux auv nyei diex maac, hnamv taux auv nyei fu'jueiv. Mbuo longc dauh nqox yaac zuqc hnamv taux nqox nyei diex maac, nqox nyei fu'jueiv. Nduov mbuo cingx nyiemc jienv cien, mbuo cingx daaih gorngv mbuo i hmuangv naaic dorh leiz nor, mienh seix ndongc mbuo naaic se daaih longx haic loh. Nduov zoux duqv hnangv nor hnangv nqa'haav hingv zoix jaa zoix benx mienh, hnamv taux yie mbuo la'gox mv zeiz yiem deic-bung, loz-hnoi yiem mbuo deic-bung dorng jienv jaa, nanv jienv nzuqc bouv faaux liangx, a'hneiv haic deic-bung faanh lunc daaih, mbuo duqv taux naaiv domh ziuh deic-bung daaih yiem jienv. Mbuo lunx nyei dorng jienv jaa, maiv zuqc longc nzuqc bouv, longc sou-nzaangc zoux mienh seix, a'hneiv bun mbuo duqv njien-youh nqa'haav hingv. Yaac mv haih gorngv camv, se daaih gorngv i ziex joux hnangv nor. Tov laengz zingh oc. Ih hnoi haiz a'hneiv haic. Yie nyei wuov dauh youz, Zioux Yauh Hinv, caux jienv mbuo nziex Zanc Fei, Bienh Zanc Fei wuov orqc, caux jienv mbuo Sa^baeqv, Fuqv Hiaang, Dangc Nyingv Zoih, tengx mbuo i bung domh mienh a'hneiv haic oc. Mbuo yungz duqv dorn, yungz duqv sieqv, yaac weic yie mbuo nyei dorn, weic yie mbuo nyei sieqv. Ih hnoi yie mbuo lorz duqv kuv ziangh hoc, duqv daaih caux jienv mbuo mienh muoz cien-ceqv yietc zungv yiem naaiv deix ih hnoi mv deix, daaih mbuo hoc mbuo i dauh siang-mienh. Mbuo i dauh siang-mienh se daaih gorngv maaih naaiv deix nyei wuov Aa Saan orqc, Aa Saan Hiaang, aengx caux deix nyei wuov, caux Faam orqc, Faam mbuo i hmuangv ih hnoi gengh se kuv hnoi. Ih hnoi mbuo Iu-Mienh nyei hnoi jangc zanc hnyangx, gorngv 8 hlaax 12, mbuo mienh muoz cien-ceqv yietc zungv gapv jienv fing, gapv jienv sokv, gapv jienv hauv-guaang, dorh fuqv-loqc daaih nzie taux mbuo i dauh siang-mienh, bun mbuo i dauh ih hnoi bun mienh camv hiuv duqv liuz gorngv mbuo daaih dorng jaa zoux seix, gorngv mienh muoz dorh jienv hauv-guaang daaih nzie mbuo, bun mbuo longc jienv gorngv yangh nor jiex, mbuo oix zoux hnyungv, hnamv hnyungv zoux hnyungv bun mbuo duqv hnangv mbuo hnamv hnangv mbuo oix nor, se daaih deix nyei wuov mbuo nyei i bung domh mienh yaac deix nyei wuov gengh buatc ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv yietc zungv daaih hoqc mbuo, mbuo yaac oix zuqc mv duqv la'kuqv mbuo nyei mienh muoz. Mbuo Iu-Mienh 12 fingx naaiv da'faanh haaix dauh yaac zeiz mbuo mienh muoz, mv baac dongh ih hnoi daaih mv deix naaiv yietc zungv hnamv mbuo, oix buatc mbuo duqv njien-youh, oix buatc mbuo duqv deix nyei baengh orn, oix buatc mbuo gaax hingv maaih jaa, maaih fu'jueiv, maaih naamh nyouz gorngv buangv lungh ndiev, se mbuo daaih longx hnyouv haic. Yie haiz yietc dauh gorngv caux jienv deix nyei mienh muoz cien-ceqv daaih naaiv tov buang gitv mbuo i hmuangv longc jienv gorngv dongh faaux dongh njiec hnangv mbuo mienh gox gouv waac gorngv nor, mbuo deix nyei wuov dongh faaux yaac deix nyei wuov oix zuqc lomh nzoih juangc jienv jauv mingh njiec, yaac lomh nzoih juangc jienv jauv mingh. ໂດຍສະເພາະ yiem nyungc deic-bung naaiv, maaih mv zuqc deix nyei wuov goix ndiangx faaux ndiangx faaux ndeic, mv baac mbuo zoux gong zornc zinh zornc nyaanh, meih nyei nyaanh yaac yie nyei nyaanh, yie nyei nyaanh yaac meih nyei nyaanh, lomh nzoih juangc jienv deix nyei wuov mbaengx an, mv duqv deix nyei wuov bieqc hnyouv dorngc doic. Mbuo i hmuangv naaic da'faanh mbuo zinh nyaanh nyei jauv, mbuo mv duqv bieqc hnyouv dorngc doic. Jiex daaih fu'jueiv, meih nyei lomh nzoih hnamv fih hnangv, hnamv fih hnangv, mbuo yaac daaih longx aqv. Domh mienh hnangv a'jang mbuo mungh mienh cing-suiv gorngv nor, i bung domh mienh, meih nyei domh mienh yaac yie nyei domh mienh, meih nyei cien-ceqv yaac yie nyei cien-ceqv. I bung nyei domh mienh mbuo yaac oix zuqc taaih, oix zuqc tongx nimc, oix zuqc haaix dauh hiuv duqv nyiemc cien wuov deix, mbuo yaac oix zuqc mbuox gorngv mbuo mv dauh heuc haaix nyungc, haaix dauh cien dongh haaix, deix nyei hnangv nor heuc, mbuo oix zuqc lomh nzoih njaaux doic. Da'faanh mbuo mv hiuv wuov deix oix zuqc zaangc mbuo nyei domh mienh, maanc mbuo mienh muoz cien-ceqv. Yie se daaih gorngv camv nyei, camv daaih yie sienx duqv ninh mbuo mungh mienh cing-suiv zorqv gorngv mbuox mbuo mi'aqv. Mv baac yie se daaih gorngv aengx gorngv i joux, tov aengx buang gitv nzunc oc. Buang gitv mbuo deix nyei wuov faam hinv caux jienv deix nyei wuov saan hiaang, mbuo deix nyei wuov ih hnoi se zuangx mienh daaih duqv nyanc mbuo nyei hnaangx. Yiem naaiv duqv hopv mbuo nyei diuv, duqv hopv mbuo nyei deix nyei wuov wuom, se daaih mv haih la'kuqv mbuo en zingh. Mbuo ih hnoi dongh nyaanh camv nyei mv baac gaax hingv bun mbuo zornc cuonx ziex cin ziex waanc nzuonx daaih bun mbuo. Tov buang gitv mbuo mienh muoz yietc zungv daaih go daaih fatv deix, daaih se taux hiaang nzuonx taux oqv, daaih cing-lingh nzie goix nzuonx mienh muoz nzie sin. Tov laengz zingh. Laengz zingh camv. Yiem dauh youz nduov nyei Yauh Hinv, mv fai heuc Gauv Daqv oc, ninh nyei fu'jueiv mbuox heuc Gauv Daqv, domh mienh mbuox Yauh Hinv. Liuz nor se ninh yaac jangx zuqc yie se zoux ninh nyei gorx. Yie caux ninh naaic se baengc muoz fu'jueiv. Ninh nyei die heuc ninh wuov nyei Fuqv Daqv, nyei die heuc Fuqv Jiem. Liuz nor se daaih gengh longx hnyouv haic, duqv daaih buangh mbuo mienh muoz doic yietc zungv. Kaux bangc gauv mbuo hmuangx doic yaac ninh wuov nyei mv mangc faix heuc taux yie mbuo, se daaih longx hnyouv haic ninh wuov nyei aa saan, ninh wuov nyei aa saan hiaang orqc, caux jienv ninh wuov nyei aa faam hinv orqc, mbuo i dauh ninh wuov nyei yiem naaiv mingh wuov douc bun mbuo dorng jaa zoux benx mienh seix, bun mbuo mingh nqa'haav hingv yaac zoux duqv benx mienh, bieqc duqv jiem cuotv duqv nyaanh, diuc diuc bun mbuo baengh orn. Ninh wuov yaac mbuo mienh muoz doic yiem go yiem fatv daaih yietc zungv haaix dauh yaac dorh jienv hauv-guaang daaih nziem mbuo, bun mbuo yaac gengh se ninh wuov nyei yiem naaiv mingh wuov douc bun mbuo i hmuangv yietc zungv longc jienv gengh zoux benx mienh seix. I hmuangv meih hnamv yie hnamv meih, bun mbuo hnamv nyei jauv yiem naaiv yietc hnoi juonx bieiv yietc hnoi hnamv jienv mingh. Ninh wuov nyei mingh nqa'haav hingv wuov douc bun mbuo yaac hnoi lauh hnyangx ndaauv yietc zei lauh bun mbuo yietc zei ninh wuov nyei hnamv doic, yietc zei ninh wuov nyei zoux benx mienh. Ninh wuov yaac mbuo mienh muoz doic yiem go yiem fatv daaih deix yaac daaih yaac cing gitv nzuonx yaac cing laangc, diuc diuc bun mbuo baengh orn oc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh camv bun dauh ga'jiem gorx, mbuo maaiz dorn mbu'nzangv hlo deix bun ninh oc. Ninh yiem guoqv go gorx daaih taux gorngv duqv waac longx gorx buang mbuo ziouv. Mbuo ziangh hoc maaih nduov jiex mingh lauh aqv, mv baac yie maaih i dauh. Yie naaiv jiex mingh yie tov Fuqv Buv Jien faaux daaih gorngv i joux oc. Yie Zeuz Fuqv Buv Jien. Maaih mienh se hiuv yie, maaih mienh yaac mv hiuv. Mbuo naaiv maaih yiemc mienh lunx mienh. Yie naaiv caux wuov mbuo ziex jaax diex Gauv Daqv, dongh yie caux ninh die naaic zoux i muoz, ninh zoux zuqc yie mbuo fun. Ih hnoi naaiv yie hnamv daaih ninh mbuo hnamv ziex hnyangx aqv. Ziex buonv domh sou koi mangc nzengc, lorz duqv ih hnoi mv norm hnoi naaiv dongh kuv hnoi wuov norm hnoi wuov, kuv hnoi kuv ziangh hoc, tov mbuo zuangx mienh yietc zungv daaih. Yie hnamv daaih ninh wuov mbuo dauh dauh ninh oix mbuo yietc zungv faaux daaih gorngv, mv baac yie hnamv daaih mbuo yaac mv maaih deix ziangh hoc, mbuo yaac mv maaih deix ziangh hoc. Yie tov อนุญาต benx mbuo yietc zungv nyei ตัวแทน, tov mbuo yietc zungv dongh mbuo sienx wuov deix, dongh mbuo sienx gorngv haih tengx mbuo nyei wuov deix wuov yietc zungv daaih caux jienv dorh jienv mbuo nyei fing-soqv, dorh jienv mbuo nyei hlauv-buang, dorh jienv mbuo fuqv-loqc, yietc zungv daaih buang ninh mbuo mv doix mienh, bun ninh mbuo ih hnoi yiem ih hnoi jiex mingh naaiv mbuo yietc zungv daaih tengx ninh mbuo, zorqv ninh mbuo i dauh hornc benx yietc dauh mingh. I norm hnyouv gapv benx yietc norm hnyouv, zoux nyungc dongh faaux dongh njiec. Mv bun ninh maaih ca'lengc hnyouv, mv bun ninh maaih haaix nyungc, bun ninh mbuo yietc liuz yietc seix hnamv taux daauh, hnamv taux mueiz, longc taux gox, mv duqv bun ninh maaih haaix nyungc. Se daaih liuz wuov tov mbuo nyei yietc zungv nyei hlauv-guang nyei fing-soqv caux jienv mbuo fuqv-loqc yietc zungv daaih buang ginv, buang jiex ninh mbuo ih hnoi oc. Aengx jiex daaih tov gorngv mbuo yietc zungv daaih nyei mv deix naaiv, dauh dauh bun ninh daaih taux hiaang nzuonx taux ov, yietc zungv dorh zinh dorh nyaanh, dorh ziangh hoc dorh qaqv daaih houc liuz ninh mbuo nzuonx mingh ninh mbuo i hmuangv yaac mv gaatv daaih mv maaih haaix nyungc tengx mbuo. Tov lungh zaangc daaih tengx jaauv daaih tengx tipv, mbuo duqv longc liuz bun mingh yangh lungh mingh yangh ndau nzuonx, yangh ndau mingh yangh lungh nzuonx, daaih tengx mbuo tipv jiex bun mbuo dauh dauh longc liuz dorh nzuonx mingh nqa'haav dauh dauh aengx bun ninh ganh zornc jiex gauh duqv camv, yietc hnoi ginx biv hnoi gunv duqv camv, yietc hnoi ginx biv hnoi njien-youh. Se tov laengz zingh mbuo yietc zungv nyei ziangh hoc, mbuo zinh nyaanh yietc zungv oc. Laengz zingh. Laengz zingh camv, mbuo maaiz ba'zaqv hlo deix bun ninh gorngv duqv waac, ninh mbuo gengh dorh leiz gorngv duqv waac longx haic, bun buang duqv ninh mbuo longx haic nyei. Jang yie mv jangx gorngv mbuox mbuo lorqv maux naaiv, mbuo yietc zungv tengx mbuo naaiv maaih sou nyei lorqv maux daaih naaiv oc, naaiv mbuo fiev ziangx daaih naaiv, daaih mv bun gorngv naaiv oc. Yietc biauv mienh, ih juangc jienv yie naaiv a'hneiv nyei jangx taux Gauv Nziex, Gauv mbuo, i hmuangv meih mbuo maaih sieqv bungx, yaac yietc zungv meih mbuo nyei fuqv liouc njiec yiem Zanh Liemh caux Manv Seng nyei fuqv liouc njiec bun meih mbuo. Zanh Liemh Manv Seng nyei fu'jueiv se maaih yie mbuo, yie se benx Gauv Liemh nyei fu'jueiv. Liuz ih zanc naaiv dauh se benx Feix Liemh nyei fu'jueiv. Liuz haaix maaih zanc zueiz nyei maengx wuov, deix Meix Liemh nyei fu'jueiv yaac yiem naaiv nyei. Meix Liemh nyei fu'jueiv yaac yiem naaiv. Mv baac Saan Liemh nyei fu'jueiv yiem Janx-Laauv deic-bung. Saan Liemh nyei hmuangv-doic nyei yietc zungv fu'jueiv yiem Janx-Laauv deic-bung. Aeqv, maaih Faam Liemh wuov dauh nyei seix jiex mi'aqv, mv baac Faam Liemh wuov dauh seix jiex mi'aqv. Liuz ih zanc yie mbuo yiem naaiv duqv juangc dieh nyanc hnaangx weic Faam Hinv, aengx caux jienv naaiv Saan Hiaang, caux jienv mbuo i bung sieqv die sieqv maa, caux jienv mbuo yietc zungv cien-ceqv muoz-doic juangc jienv yiem naaiv nyanc, yiem naaiv hopv se jangx taux naaiv Faam Hinv caux jienv Saan Liemh, Saan Hiaang, mbuo duqv nyei baengh orn duqv njien-youh, weic meih mbuo i hmuangv zoux die zoux maa, maaih dorn maaih sieqv cingx weic meih mbuo yie mbuo duqv a'hneiv, duqv njien-youh, duqv nyanc duqv hopv se weic meih mbuo. Aeqv, yaac dorh meih dorh yietc zungv nyei hnamv daaih weic bun taux Faam Hinv aengx caux Saan Hiaang, bun meih mbuo i dauh yiem naaiv mingh douc maiv gunv meih mbuo dorng jienv jaa, yie mv zeiz gorngv meih mbuo ih zanc maaih dorn maaih sieqv, bun meih mbuo oix zuqc dorn nyei bung yaac zuqc hnamv sieqv bun domh mienh. Sieqv bun domh mienh yaac zuqc hnamv dorn bun domh mienh fih hnangv nyei. Muoz-doic cien-ceqv meih zuqc hnamv yie hnamv meih, juangc jienv dongh faaux dongh njiec, maiv gunv gorngv taux 3000 mingh zoux gong, juangc norm office yiem, juangc norm dieh yiem, juangc maaih coffee hopv baac hnangv nor maaih gorngv taux hnamv nyei jauv zuqc hnamv taux gorngv mbuo maaih nduqc dauh nqox hnangv. Mv gunv saan hiaang mingh zoux gong yiem mbuo office zoux hnyouv gong yaac baac, maaih sieqv ndongc haaix nzueic, maaih auv ndongc haaix nzueic gorngv taux nyei baac yie maaih nduqc dauh auv hnangv. Weic zuqc wuov dauh auv, wuov dauh nqox se benx yietc norm sin yietc norm hnyouv mi'aqv. Hnangv naaiv meih mbuo i dauh benx siang-mienh mingh liuz, mbuo zuqc meih zuqc hnamv yie hnamv meih, juangc jienv hnamv meih mbuo i bung domh mienh, muoz-doic cien-ceqv duqv ih hnoi dorh yie hnamv yietc zungv yiem naaiv jangx taux meih mbuo i dauh ih hnoi benx orn-lorqc nyei hnoi, njien-youh nyei hnoi, dongh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo i hmuangv nyei hnoi. Yie mbuo maiv zingh nyaanh, mbuo maiv hiuv bun mbuo, mv baac yie mbuo tov Tin-Hungh dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh ceix nyei fuqv bun taux mbuo i hmuangv duqv njien-youh baengh orn nyei douc. Ih hnoi yie gorngv nyei waac zuqc mbuo naaiv liuz, yie mbuo juangc jienv daux gaux deix oc. Yie mbuo juangc jienv daux gaux. Liuz naaiv bun deix yaac Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, maiv sienx Ziouv Ging-Sou gorngv, yie mbuo yietc zungv benx Ziouv Tin-Hungh naamh nyouz, Zaangc Diex. Ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh oc, yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Zaangc Diex, meih Ziouv Tin-Hungh meih yaac bun ninh mbuo i bung die maa juangc jienv mbenc ziangx nyanc hopv nzengc aqv. Yie mbuo maaih buonc duqv nyanc liuz hnaangx aqv. Maaih buonc caux jienv duqv nyanc, mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, ceix yie mbuo nyanc laengz hnaangx dauh dauh maaih gaux nyanc gaux hopv. Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh nyanc liuz zorqv guaix dauh, bun dauh maaih baengh orn njien-youh nyei. Yaac ceix fuqv bun gauv zingx mbuo, la'gauv mbuo, fih hnangv nyei caux bun cing-jaa youz cing-jaa ziex mbuo buangh doic dauh dauh duqv zipv Ziouv nyei fuqv camv nyei mingh douc. Laengz zingh hnangv jiex Zaangc Diex, yie mbuo naaiv fungx doix, fungx naaiv doix siang-mienh, 3000 caux saan hiaang, mbuo gunv ninh maiv sienx Ziouv, mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv bun ninh mbuo caux jienv ninh mbuo i bung domh mienh caux jienv muoz-doic cien-ceqv, mv gunv jangc sieqv, mv gunv gox, mv gunv lunx, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh dauh. Laengz zingh Zaangc Diex, mbuo haaix dauh daux dengv mbuo Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv aac, njiec daaih bun oix Tin-Hungh gapv fuqv duqv baengh orn. Baamh mienh fungx cien Tin-Hungh gamh oix Tin-Hungh gapv jienv oix duqv baengh orn. Ih hnoi buatc nzueic gorx, zorng duqv nzueic gorx, yie mbuo zoux yie mbuo hnyouv haic wuov jorm gorx. Nyei mienh yaac mv nangc yaac mv baac gorngv aqc bun meih mbuo, yie mbuo yietc zungv naaic gengh a'hneiv nyei buatc meih mbuo yietc zungv daaih. That's it. Everyone, thank you so much for being here. We love you guys. Every one of you guys have some kind of impact on our life. That's why you're here today. Eat, drink, you know, have fun, and yeah, celebrate us. Son, say something. All right, folks, so those of you guys Ninh mbuo gorngv heuc gaatv dorngh jaa njuov nor. Ninh mbuo i hmuangv gaatv dorngh jaa njuov. Gaatv dorngh jaa njuov dongh naaiv. Let them count first. Two, three. Say something, hey, say it. Say my daughter. I got seven daughter, okay? Hello. Hello, gorngv mienh waac. O, ih hnoi yie maaih siec dauh sieqv. หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด Naaiv zeiz mienh waac. Yietc, ei, buo, biei, biaa, juqv, siec. Haaix dauh aengx faaux duqv nor ziouc. Okay, everybody, let's take a picture. Maiv taaih meih, meih yiem gorngv ga'hlen, meih yiem gorngv ga'hlen. San nziex, okay, san nziex. Jiu-baang ninh